Lle mae Satan yn dweud o glust i glust, a Kylie ar y jukebox. You calling me a puff? All right, Duncan, no harm done. You calling me a puff? Mae yn hunangofiannol, ond wrth gwrs dwi wedi gwthio popeth i'r eitha. Lawr y grisiau i dywyllwch. Mae'n dywyll yma. Cancr ein rhywioldeb. The ghost of lovers past. Salwch meddwl lle bu saliva. Wellwn ni fyth o'r virus. Mae 'na rywbeth rili hyfryd am y naratif fi'n credu bod ni 'di dechrau off yng Nghymru a wedyn erbyn hyn bod dysgu bod 'na gynulleidfa ryngwladol i'r stori ac i'r cymeriadau. Dyw hi ddim yn ddrama am fod yn hoyw nac am fod yn Gymraeg, mae hi'n stori am beth yw ei i berthyn i lwyth. Ti moyn mynd i X yn dwyt ti? Ydw. Shame, mae'r cabaret ar fin dechrau. If you wanna see bad make-up and miming, tro'r volume lawr ar dechrau canu, dechrau canmol. 事实上，我非常呃高兴今天可以听到一整部。 他让他让我们看到很多不一样生活的层面。 我就我就一直哭，这样我觉得很感动。 Ac o'n i'n edrych am eiliad. Y Golden Girls. Fi a Dada, Gareth a Rhys, yn herio'r gorwel a'r haul yn wenfflam.